Jakob Berthelsen, Kurt Petersen. 28. første 79. Tassa kuuffissuaq manna Viisi kuuffia katersortarfiup ajortillarmat taamanikkut 14-imi aatsaat taakku pappiaqqat makkua qangarnissat katersortarfik aallarnisaalermat aatsaat kingusiinnaq nassaaraagut kuuffissuup ajortinnerat paasiniarlugu suna ajoqutaanersoq. Taava aatsaat taakku pappiaqqat makku pingaarutillit nassaarinikuuagut. Siulersuisuusimasut uagut naluagut taamanikkut 50-ikkut ingerlaneranninngaanniit, nalulluinnarpakka, 81-imi ilaasortanngorpunga. Aamma siulersuisooqatima taakkua 81-iminngaanniit ilisimanngilaat. Makku protokollitoqarsuit suminngaanniit aallartittut. Imaappoq nutartermat manna allissutissaa aallartipilermat. Tipersuaq takkuttalerpoq paatsiveerupparput suminngaanneersoq siulersuisuulluni siulittaasuulluni amerlasuutigut annernartarput uparuartorneqarneq suna tamaat pulaterlugu pigaluarutsigu. Taava ikiortilerluta paaseriasaarparput aqqusinerminngaanniit pikanngaanniit uunga tungaanut kuuffissuarmi tassani ajortoqartoq. Taavalu matu silarleq sila ammarpat kangeqannat tipersuarmi ulikkaartarpoq kuuffissunnersuaq. Una illup ilua tipeqarneq ajorpoq, unalu mapperaangat tippattarput tamarluinnarmik. Sunarsuaq tamaat tikillugu misissoraluarlugu pulaterlugu. Allaat ikiortilerpugut ilisimasalimmik kuuffissuarnik tamakkuninnga suliaqarsimasunik taamanikkut ikkussuinerup nalaani. Taanna ikiortigalugu suna tamaat annguarput saaffiginneqattaarluta, kisianni tassa kuuffissuaq ajoqutaaginnanngilaq. Taanna pisuulluni katersortarfiup oqaluttuassartaa suna tamaat pulaterlugu nakkutilliisunnguarput naqqut iluanut tasamunga pulatertillugu nassaarivai. Tassa oqaluttuassartaalu massakkut nutaanngitsorsuit. Taavalu katersortarfittaarniaqatigiit Sisimiormiut ima piumassuseqartigisimapput aammalu tupinnaqaat. Tassa 1922-mili eqqartorneqarsimavoq, tassa katersortarfittaarusullutik. Tassanngaanniit aallartippoq oqaluttuassartaalu Holger L. Holguaqqap allaaserisimavaa 72-imi. Tassa originali massakkut aana oqaluttuassartaa taama 22-minngaanniit oqaluttuassartaa pingaarutilissuaq nassaarivarput originalia aajukua. Taamanikkut igaffiup igaffeqarallarmat allaffik ataani taakku nassaaraagut taakkulu. Nalaatsornerinnakkut aatsaat taakku nassaarisimavakka oqaluttuassartaa katersortarfiup. Taakku nassaarinerannik assut tupigusussimavunga taakku aatsaat kingusiinnaq nassaarninni paasisimagatsigit taakku makku pappiaqqat katersortarfik aallartilernerani pilersaarutit saqqummiunneqarsinnaanngormata aatsaat taakkua nassaarisimavagut pappiaqqat nutaanngitsut karsip puuinnarsimasut nassaaraakka takanani imaat allaffiup ataani toqqoqqasut nalaatsornerinnakkut nassaarinikuuakka. Tigulaarfigissavara, Holger L. Poulsenip 1972-imi allaaserisimasaa, tassa allakkat ammasut katersortarfiup siulersuisujunut. Tassa imaappoq, taassuma imarivai katersortarfittaarniaqatigiit aallarnerneqarnera, tassa tigulaariffigivara taanna. 1922-mi Ilisisimiormiut eqqartulersimavaat katersortarfittaarniarlutik. Tassani allaaserisimavaa, oqaluussuarisimavaa allakkat takisuujupput uku ingerlanneqarsimallutik, imaappoq allagaq una nassiunneqarsimavoq katersortarfik Sisimiut, kommunalbestyrelse, landsrådsmedlem Jørgen C.F. Olsenimut, Paartoq Sisimiut aviisiat, GOF afdeling Sisimiut. Tassa taakku ingerlatinneqarsimappoq. Una uanga nammineq isumaga malillugu pingaaruteqartorujorujussuuvoq, imaappoq oqaluttuassartaa tamarmik tassaniippoq. Aallarnerneqarnera, peqatigiiffii suna siulliulluni katersortarfiusimasoq. Timersoqatigiiffiit, tassa Siumut Amerluk Kunuk, taakkua ukiut suut aallarnerneri. Tassa aallarnerneqarsimavoq Amerluk 1943-mi Amerluk. Taavalu 45-mi Kunuk aamma. Taakkualu peqatigiiffiit ingerlasimavaat aamma aana ataani allaqqavoq. Peqatigiiffiup Frem Siumup sunniissimaneri. Peqatigiiffiit taakkua taamanikkut uani aamma allassimasuni atuarpara kisianni qanganngorpoq atuarakku. Imaassimavoq taakkua peqatigiiffiit imaattoq timersoqatigiiffiit SAK massakkut taamanikkut Siumut Amerluk Kunuk. Immikkut peqatigiiffiusimagunarput timersoqatigiiffiit uani atuarnerani. Taava siunnersuutigineqarsimavoq tipsmidleri taamanikkut tapiissutaasartut annikeqimmata. Siunnersuutaasimavoq taakku peqatigiiffiit pingasut ataatsimut katikkunik taava tapiissutissiassaat annertulaarnerussammat. Tassa taamaalilluni SAK-nngorsimavoq. Tassani uani allaaserisaq takisoorujussuuvoq. Tupinnaannartumillu suliarilluagaalluni tassa katersortarfiup oqaluttuassartaa. Iluamik paasinnikkusuttut atuarsinnaavaat. Kisianni taamatut tamakku pappiaqqat nutaanngitsorsuit eriagisariaqartut katersugaasiviup immaqa tigorusussinnaassavaa tassa katersortarfittaarnerup kingorna aammalu Sisimiormiut ima sulilluarsimatiginerminni uppernarsaatissaa una allagannguaq 72-iminngaanneersoq. Tassa katersortarfiup oqaluttuassartaa tamakkiisoq. Tassa 72 tungaanut. Tamakkulu kingorna pappiararpassuit makkua nassaarinnerisa kingorna oqaluttuassartarpassuit tassaniipput. Tupinnartumik nassaarinerani suliangaatsiarsuupput taamaalillutik siulittaasup taakku misissorpai taavalu paasiniarlugu suut taakku imaqarnersut pappiaqqat taamaalilluni sivisujaartorujussuarmik taakku ingerlappai siulittaasup. Tassa manna katersortarfik atoqqaartinneqarpoq 1965-imi 10. maajip atoqqaartinneqarpoq. Taavalu aamma tunniunneqarneranut uppernarsaatit. Tassa tamakkua tasamani naqqunaqqaniittut nassaarivagut. Ilisimanngisagut amerlanerit. Tassa aatsaat atuarlugit piffissarsuaq annertoqaaq atuarneranut. Pappiararpassuit aammalu taamanikkut pisarsimasut tupinnaqaat. Ataatsimiittarsimapput qallunaatut kalaallisullu nutserlugit. Tupinnartumik taamanikkut nutserisarsimapput pikkorissusiit tupinnaqaat ilumut ullumikkut taama nutserissoqarneq ajorpoq. Tassa 65-imi atoqqaartinneqarpoq tunniunneqarneralu Ukunani pappiaqqanik tamarmik allassimasut nassaarivagut. Imaappoq 81 kingorna naluagut taamaattoqarsimasoq aallarpoq protokolit tamakku allallu. Taakku 81 kingorna 82, 83, 82 pinerpoq. Protokolit tassaniittut tammarput. Tassani imaattunngilakka, ilaaffiginngilakka misissornerani. Taakkunanilu siulersuisuusarsimasut allattornerat tamarluinnaasa allattornikuupput. 65 tungaanut. Taava 65 uku tunngavigalugit taava tamatuma kingorna tassa siulersuisunngorama malinnaavigiuarsimavara. Pikkunartaqaaq tassa imaappoq, pensionerarattali piffissarujussuaq atortarsimavarput. Akissarsiaqarata soorunami tunniusimalluta. Taamaammat suna tamaaviat uanga ullumikkut kingumut qiviaraangama pisartorpassuit, nuannersorpassuit. Samungarsuaq nakkartarpugut, qaffaqqittarpugut, nuannersumillu kinguneqartarpoq. Illutaa manna atoqqaartinneqarnerani nutaavissuusimanngilaat ilaa? Tassa imaassimavoq Qaqqatoqqamiissimavoq Amerikamiut, immaqa kantinatut atorsimavaat. Taava immaqa atorunnaarmat qinnutigineqarsimagunarpoq. Tassa peqatigiiffinngoreersimassaat taamanikkut katersortarfittaarniaqatigiit sulilluarsimaqaat. Taamanikkut pissarsiarineqarniarneranut telegrammit Kangerlussuarmut attaveqarnerit ilai tuluttuut taavalu Qaqqatoqqaminngaanniit ingerlanneqarneri. Tamakkua aatsaat taakkua nassaarineqarnerata kingorna attuarnerani paasisimavakka qanoq ingerlassimasut, annerpaamik uanga piffissarujussuaq ullorpaalussuit atortarpakka atuarlugit. Naak ilaatigut inuumarinnanngittaraluartoq peqqutigalugu. Samanik naqqaniissimagami oqukujullutik pujoralallu ilaanni peqqinnanngitsumik. Taava tamakku pappiaqqat attuarneranni Qaqqatoqqaminngaanniit maanga nuunnissaa taavalu una toqqavissaq maaniittoq, tassa tamarluinnaasa massakkut pigivagut. Pigivagut oqaluttuarisaanera. Oqaluttuarisaaqqaarnera tunngavigalugu originalia taanna oqaluttuassartaa taanna aallarniutigalugu tupinnaqaaq Sisimiormiut piumassuseqarsimassusii pikkoreqaat. Allaat taamanikkut 53-imiunnguatsiarpoq SAK 30.000-inik tunniussaqarsimavoq katersortarfittaarniaqatigiinnut. Taamanikkut aningaasarparpassuussapput ullumikkumut naleqqiukkaanni. Taamaammat oqartarpunga tupinnaqaaq Sisimiormiut piumassuseqartarsimassusii. Tamakkua pappiaqqat eriagisassaammata katersugaasiviup tigorusukkunigit tigujumaarpai. Tassa uanga massakkut kisernerukkama Piitarlu taakkuninnga pingaartumik ilisimasallit atuaqattaarinnikuullungalu arlaleriarlunga pappiararparpassuit peqqinnanngitsut imatut atuarsimavakka, kisianni ukiut arlalinnguami sisamat missagerilerami iluamik eqqaamalluanngilakka atuaqqinngikka. Illutaanut tunngatillugu aamma taama atuarlunga nassaarileriallarakkit telegrammit. Matut tammakkat. Matut arfineq-pingasuunnguatsiarput telegrammimik allassimavoq. Taakku matut tammakkat arfineq-pingasut Hollandimiippunngooq. Nikingassusia Sisimiuninngaanniit Hollandimut. Umiarsuaq taakunga immaqa taakaniissimammat tassuuna ingerlatinneqarsimapput. Uanga taanna iluamik annertunerusumik ilisimasaqarfiginngilara qanoq ilillutik maanngaassorsimanerat. Aamma maanga katersortarfimmi suliarinnittut aamma piumassuseqarsimaqaat, naluara tamakkua ilisimanngilakka. Suli nalunngitsoqassagaluarpoq qanoq tamakku aallarteqqaarnerani pisartut. Kisianni tassa uanga massakkut ukiut uku kingulliit 30 sinnerlugit, 35 sinnerlugit pisut taakku annertunerusumik ilisimasaqarfigaakka. Tassa maani katersortarfimmi Sisimiut katersortarfiani nakkutilliisivunga. Taavalu taamanikkulli 14-imi taakku manna tikillugu ukioq ataaseq uninngalaarlunga aallarteqqinnikuullunga nakkutilliisutut. Taamaalillunga manna nalunngitsorujussuuara katersortarfik. Taavalu qanoq nakkutiginissaalu. Taavalu aamma pilernera tamatuma ingerlannissaa. Tassa maani suliarisarpakka soorlu bingotitsinermut tunngasut taavalu atorneqarnissaanut katersortarfiup illoqarfimmiunik tassa qaaqqusiffigalugu ilaanni atortarpaat taavalu peqatigiiffiit aamma soorunami aamma qinnuteqarlutik bingornissamut januaarimi taava makittaarisarpugut soorunami peqatigiiffiit atorneqarnissaanut bingotitsinermut. Taavalu manna suliarisarlugu nakkutigalugu taamatut ingerlasarpunga. Taamaalillunga manna katersortarfik nakkutigaara aammalu eqqiluinnissaa tunngavigalugu aamma suliarisarlugu. Taavalu assigiinngitsut suliassartai suliarisarlugit. Taavalu aamma soorunami atuisussat aamma toqqammavigalugit tulleriiaartarlugit. Taamatut ingerlasarpugut katersortarfimmi. Ilaanni atortarpaat katersortarfik imaattoq qitittarfigalugu kisianni imatut annertunerusumik imaattoq taamatut qinnuteqartut aatsaat taamatut atuiniartut soorunami akuerisarpaat siulersuisut. Aammalu tassa saniatigut eqqarsaatigissaanni aat tallimanngornekkut taamatut atornerusarlugu qititsiffigalugu nipilersortartut. Maani katersortarfiutileqatigiinnut siulersuisunut ilanngorpunga sinniisussanngoqqaarlunga 1981. Taava ukiut tamakku ingerlaffigiuarsimavakka siulersuisunut ilaasortaallunga aammalu siulittaasumut tullinngortarlunga siulittaasunngortarlungalu. Ukiut pisoqarfiusorujussuit katersortarfimmi. Aammalu taamanikkut ullumikkut taamanikkut siulersuisooqatigisimasarpassuakka siulittaasuusimasut aningaaserisuusimasullu tamarmik qangannguarnikuupput. Taava ukiullu ingerlanerani taamaallaat siulersuisuni ilaaffiginngilakka napparsimatitsinerni 90 imaat ingerlanerani 94-iminngaanniillu ukiut taakkua immaqa pingasut katillugit taakku kisiisa siulersuisunut ilaaffiginngilakka peqqutigalugu maaniinnginnama napparsimatitsinerma nalaani. Taava tamatuma kingorna siulersuisuniittuarpunga aammalu siulittaasunngortarlunga siulittaasullu tullinngortarlunga. Katersortarfik ullut tamangajalluinnaasa atorneqarpoq. Imaappoq katersortarfiup atortarpaa ataasinngorneq, pingasunngorneq, sisamanngorneq, tallimanngorneq nammineq. atorniarneqanngikkaangat allanik. Pingaaruteqartut nalliuttorsiornerit aammalu akunnaalliliisut ataqqisarpagut taakkua Sisimiormiut katersortarfigimmassuk taakkununnga pingaarutilinnik nalliuttorsiorfimmut ataqqisarpagut atukkiuttarlugulu. Aammalu peqatigiiffiit atugariuartarpaat aningaasannanniarfigalugu. Assigiinngitsorpassuarnik atorneqartarpoq. Tassa imaappoq katersortarfik nammineq ingerlasuuvoq. Tapiissutinik pissarsineq ajorpoq. Ilaanneeriarluni ukiut taakku ingerlanerani ilaanni aningaasarliornerujussuaq pisarpoq allaat katersortarfik aningaasaataaruutiusavittarpoq. Allatulli. Kisiannili siumut aallaqqittarpoq imaanngitsoq. Taamanikkut ima suleqatigiinneq ima nuannertigivoq. Oqartoqarneq ajorpoq siulittaasoq-una pisuusoq, imaluunniit aningaaserisoq-una pisuusoq. Kisianni suleqatigiittugut tamatta tigusarparput imaakkami siulersuisut ingerlappaat imaanngitsoq siulittaasup aningaaserisullu kisimi. Tamakkorpassuit pisarpoq qaqeqqittarpoq. Taavalu ukiut ingerlapput, eqqaamalluanngilara ukiut sunarpiaq, katersortarfiup allilerneqarnissaa eqqartorneqaleqqippoq. Assigiinngitsutigut ukiut arlallit ingerlanneqarput, taamanikkut ilagisagut amerlanerit tamarmik toqukkut qimagunnikuupput. Taavalu ataasiakkaannguit maaniipput ilisimasallit. Kisiannili ukiut sivikinnerusut amerlanngitsunnguanik siulersuisuni ilaasarlutik. Uangali taakkua peqanngiffik eqqaassanngikkukkikkit ullumikkumut suli ingerlallunga. Ukiut pissuarnartut samanerujussuarfimmiit qaqeqqittarluni aammalu aningaasarliortarluni. Pikkunartaqaaq siulersuisuniissimalluni, ikioqatigiissimanngikkaanni taamanikkut ullumikkumut ingerlasimassanngikkaluarpoq. Aamma taama sivisutigisumik siulersuisuniissagaanni ilaqutaqarluni tapersersorneqanngikkaanni peqatigiiffileriffiunngilaq. Ullumikkut ukiut ima amerlatigisut katersortarfimmi siulersuisuliikkama ukiullu uku amerlanerit siulittaasuuffigalugit, ilaquttannik tapersersorneqanngikkuma ullumimut tikissimassanngikkaluarpoq.